Yes, qhubeleka mem. Ngoko ke ndaneliseni nindivuyise ngokuba nibe banye ngezimvo nangothando. Nibanye ngengqondo, nizamela ukuba nibe yimbumba yamanyama. Ndaneliseni nibe banye. Nizamela ukuba nibe yimbumba yamanyama. Hallelujah. Funda verse number 2. Ngoko ke ndaneliseni nindivuyise ngokuba nibe banye ngezimvo nangothando. Nibanye ngengqondo, nizamela ukuba nibe yimbumba yamanyama. Eyona nto eyawunenza niphumelele kule ndlela kokuba nibe nothando. Eyona nto ezawunenza niphumelele kule ndlela kukuba nithandane. Loo nto leyo yizameleni, yizabalazeni, ngoba indlela le inde, idinga abantu bathandane, bazame ingcinga, ingqondo yenu mayicabange into eyodwa yokuba apho siya khona siye ezulwini. Malibonge igama lenkosi. Ubhala le ncwadi uPawulos. Hallelujah. Funda mem, verse number 2, qhubehle nayo. Verse 3. Yes. Musani ukusunduzana. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa nangokuqhayisa. Ndaweni yaloo nto zithobeni. Nibaphakamise kunani abanye abantu. Malibonge igama lenkosi. Musani ukuzigwagwisa. Haleluya. Lilizwi lenkosi, musani ukuzigwagwisa. Ngoba apha ekuzigwagwiseni uThixo uzawurivesa. Athi uThixo ebekunceda futhi nawe ubona uba Haleluya. Yeah. Bandikizwe uThixo. Uthi musani ukuzigwagwisa. Malibonge igama lenkosi. Amen. Kodwa ni kayifunde mem, kaphinde uyifunde le verse. Musani ukusunduzana. Yeah. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa. Nangokuqhayisa. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa nokuqhayisa. Malibonge igama lenkosi. Uthi nje yabona uba nje ungenzeka nje vele ndingabikho pha, akho nto ingabhadla. Uthi umntu uyaqhayisa, uyazigwagwisa. Lithi izwi likaThixo sanusunduzana. Izinto ningazenzi ngokuzigwagwisa nangokuqhayisa. Malibonge igama lenkosi. Oh, bazalwane. Funda mama sithanda the post number 3. Musani ukusunduzana. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa nangokuqhayisa. Sanuzenza izinto ngokuzigwagwisa nokuqhayisa. Yebo ukhila uyabona njengoba uhleli pha. Uyandidinga nami ngiyakudinga. Le into funeka ingasuka enhloko kum. Le ndiyakudinga tata. Kodwa nawe uyandidinga. Siyadingana kule ndlela. Ningenzi izinto ngokuzigwagwisa. Alibonge igama lenkosi. Hey, kume wedwa. Hey, noma ungathiwa ugifted kangakanani, noma ungathiwa uphiwe kangakanani, kodwa uyamdinga lowa, naye uyakudinga. Siyadingana kule ndlela. Oh, Nkosi yami. Funda mama verse number 3. Musani ukusunduzana. Yeah. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa. Ningenzi izinto ngokuqhayisa mama. Ngokuqhayisa. Nivile uthe bakuphakeme mna. Nivile bathe ndaphakama. Yabonakala uthe banike ndaphakama nje ndathi. Kwavele kwabonakala. Kuthi umuntu ubona uba akazikwazwi, uyazigwagwisa, uzibona engcono kunabanye. Musani ukuzigwagwisa. Musani ukuqhayisa. Malibonge igama lenkosi. Oh. Funda mama, sithandaze. Ndaweni yaloo nto zithobeni. Zithobeni, zithobeni. Umzalwane uyazithoba, bangcwele, umzalwane uyazithoba, wazizwi, hayi ngoba uthaba isidima sakhe, kodwa wazizwi. Haleluya. Ethi zithobeni, ozithobayo uyawuphakanyiswa, oziphakamisayo uyawuthotshwa. Malibonge igama lenkosi. Funa mama, zithobeni, hlikana kwethu. Nibaphakamise kunani abanye abantu. Nibaphakamise kunani kunabanye abantu. Malibonge igama lenkosi. Nami nje ke nizibhakeze ningubhishophu. Malibonge igama lenkosi. Ndiphakanyisa ngabanye abantu alolo bazizwa. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Lilizwi lenkosi. Haleluya. Siyadingana abancwele. Uyadinga nami ndiyakudinga. Kwendlela kaKristu sihamba indlela siye ezulwini apho siyakhona. Siyadingana. Haleluya. Ndiyayithanda indlela akayibeka ngayo ubamzaya abangaphambili. Alibonge igama lenkosi. Kukhona amaxesha lapho ubona bathiza kufuna ugqiduzeke endleleni. Kodwa ungavumi ihlabathi lihlekise ngawo. Malibonge igama lenkosi. Ungavumi kuze kwenziwe umzekelo ngawo kuthiwa wayengeve kholo, wayengeve sindisiwe. Heyi, wayethi kumile esihlelele esigcolela kwezitrato unjani nkakenje. That is why bazalwane asifuni ukuthi bazalwane endleleni akuzukhuthaza zizokwenzeka izinto zona endleleni, kodwa bazalwane bhasopho ungavumi ihlabathi lide lihlekise ngawe. Haleluya. Kulo mzekelo owenza kuba umzayo ngenye imini uthi kunento ezimbini bazalwane, kunomntu umahluko, kunomntu odlwengulwe sisono nomntu ophile esonweni. Ngabantu ababini abangafana. Le into masiyithethe bazalwane icace. Ukhona umuntu ophila kuyinto, kukhona nto ngibone ubone yema ndifike njani le nto, noma kufanele uba ndilapha. Udlwengulwe ngento engaqondanga. Ukhona ophila kuyibo bathixo, hayi impilo yakhe lona lena. Malibonke igama lenkosi. Omnye umzalwane wakho mphakamise, phakamisa omnye umzalwane wakho. Ngomso usiyadingana abazalwane kule ndlela. Namhlanje ungazibona ngathi uqinile unala mzalwane, ngomso uzamdinga mani. Malibonke igama lenkosi. Khona verse number 3, hlika na. Musani ukusunduzana. Yes. Izinto sanukuzenza ngokuzigwagwisa nangokuqhayisa. Sanukenza izinto ngokuzigwagwisa nokuqhayisa. Into yabantu abangakholwa leyo. Into yokuzigwagwisa. Hayi bhadlanga laa nto ithe ba iyafana yenziwa nje ndim. Ah, reverse uThixo athi ngoku ixesha bekusebenzisa. Ekusebenzisa nyhani. But because wena ufuna ukuvela wena. Kanti uqhubeka mntana kaThixo, uqhubeka uhambe. Uhambe uhambo, the more uthula uzenza umsebenzi kaThixo, the more uThixo ekuphakamisa. Malibonge igama lenkosi. Funda mama, sithandaze, verse gqibezela le ndawo. Verse ya qhubela. Ndaweni yaloo nto zithobeni. Ya. Nibaphakamise kunani abanye abantu. Nibaphakamise kunani abanye abantu. Malibonge igama lenkosi. Nibaphakamise kunani abanye abantu. Qhubeleka mama, sithandaze. Izinto abanomdla kuzo abanye zixabiseni nazo. Yes. Ningakhathaleli izinto eninomdla kuzo kuphela. Ningakhathaleli izinto eninomdla kuzo kuphela. Ya. Njengoko nimanywe noYesu Kristu. Izimvo zenu mazifane nezakhe. Izimvo zenu mazifane nezingabani nabazalwane? Yesu Kristu. NezikaKristu. Izimvo zenu. Uyayibona abazalwane, uyabona ilevel yokubambana bakwaThixo, kwabantwana bakaThixo babenje ngeyona nto uSathana akayilwayo mgebeleyo, ngoba uyabazi once babambana banje bayinto eyodwa. Hey, lo umbuso unodiliswa mntu noba bavela ngaphi, kodwa xa bebambene ngohlobo begqumela imiqolo bethi siyekhaya, ngumzalwane wam lo. Buze amadoda ayesekuchapter number 11 ncwadi eGenesis uzifundele ekhaya. Lithi iBhayibhile kwakukho amadoda kwithafa laseDure. Lithi iBhayibhile la madoda ahlala cinga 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 asuka athi madoda masakhe inqaba. Sihambe sibheke ezulwini. Malibonge igama lenkosi. Bavumelana la madoda bathi masihambe siye ezulwini. Atsho ngazwilinye. Yavuma inesilane ngapha yathi hey mna ndizasibeka isitena. Wavuma omnye wathi mna ndizawusakha isitena. Wavuma omnye wathi ndizawulenza walibhuta udaka. Siyazulwini apho siya khona. Bevumelana ngento eyodwa. Genesis chapter number 11 lisho izwi lenkosi uzifundele ekhaya singabe sayitshile. Lithi iBhayibhile ayakha la madoda. Ayakha la madoda inqaba. Ayakha la madoda ngoba wayengekho tshiko omnye. Wayengekho andamane omnye. Wayengekho wayezibona engcono kunomnye. Bevumelana. Malibonge igama lenkosi. Lithi uThixo wabona uba hayi bazazofika abantu. Aba ngendlela abathi banje baba umkhungu babambene banje bayeza phezulwini. Hey wabona uba hayi kale wangekho umuntu ongaza ngolu hlobo ezulwini no no no. Akho umuntu avele anyiwe nje ngeleri nje ezulwini kaloku ikhona indlela yokuza. Kodwa indlela ababambene ngayo abantu bakazozofika ndiyayibona loo nto. Wena uThixo no wasabethe. Masibaphazamise, masibaphazamise. Masenze intetha yabo bangafani. Ngoba ngendlela abenza ngayo ngoku izinto bazawuzongena ezulwini benyuka njengeleri nje. Ngoba bayavumelana. Babambe bayathandana. Amabethe uThixo bangafani. Wadibana nomnye sekethetha isiSuthu. Nomnye sekethetha isiTswana. Nomnye sekethetha baqala bangafani ngoku. Yaqala umsebenzi koyo phezulu awaqhubeka. Kodwa uThixo wabasikelela abazalwane usuyifunde. Wathi ngendlela abayiyo. Noba ndibajungile bangazofika kodwa aba bantu. Haleluya. Izwi likaThixo bazalwane limile linjalo. Umzalwane wakho ehlupheka ngempilo yakhe ungazigwagwiza endambona nje ubani endambona uzawuwa lo mbona lo akanamandla akanamandla kanti ngexesha elala phantsi uwela wena ngoba usatana ufike wajonga wabona uba o oh, xa ndifuna ukuba ulantuka lo uba uhlila ukhona umgele uzamvusa uhlila lo mama No ukuze ndikwazi ukufumana uhlila mandiqale ngomgebe because xa kuwumgebe akekho ozamvusa ngoba umgebe lo ndiyambona indlela akahamba ngayo lo athi elala phantsi aqala ahleke uba uhlila athi yabona into ndishilo ngxama gqithi bendimboni kanti akazi uwela yena usathane uqonde kuye kahle kahle basalane masibe Sithi isihloko usindiso malusetyenzwe lufezwe esimilweni. Usindiso malusetyenzwe. Luyasetyenzwa usindiso. Umzalwana karelaxi nje. Athi ndimamkele ke ndigqibile. Yey liyasetyenzwa. Funda baba, funda ndoda. Ngoko ke zintanda zam. Ya. Njengokuba nahlala ninokuva. Lusebenzeni nilufeze olwenu usindiso. Lisebenzeni nilufeze olwenu usindiso. Gqibile ndoda hlala phansi. Gqibile ukushumayele owami. Yebazalwane usindiso luyasetyenzwa. Usindiso luyasetyenzwa. Wakumamkela uYesu sisitepu sokuqala eso. Esilandelayo ke ngoku udadele enzulwini uthi ndiyaqhubeka ke ngoku nohambo ndidinga ntoni kule ndlela. Udinga umthandazo, udinga izwi, udinga ukuhlanganela, uthi ya izikrweqe zobuKristu uyazidinga msoswana. Malibonge igama lenkosi. Lusebenze usindiso lwakho. Yabona ndivamise ukutsho nje ndithi yabona. Yabona yabo yabo yabona ayikho indoda engaqhayisa iqhayise ine ithi umonakale le nto enje nje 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 wenziwe ndim. Malibonge igama lenkosi. Now masivumeke athi hayi ke ndenziwe nguye. Bangaphi abantu abawabenza bangabi njengomonakalo? Bangaphi abantu abawabenza bangabi njengombanga? Haleluya. Isemntwini nomntu baninzi sibashumayeza zange kodwa ngoba wena uyalisebenza usindiso lwakho. Indaba yokusika ixhomekeke kuwe mkhele. Baninzi ndiyabashumayeza bawamkela uYesu bathini but uba ulisebenza usindiso lwakho akukho kwasiqhamo sawuvela apho. Lusebenzeni usindiso lwethu. Luyasetyenzwa bazalwana usindiso, lakhe isazela sibe sitsha. Xa udibana nabantu besithi sikuswa ngapha, sicela sikuse St John's inkomba anikwazi ungena eSt John's. Bathi masihambe siye emanyangeni uthi andikwazi uko usebenza usindiso lwakho ngelo xesha. Ndixhomekeke emthandazweni. Haleluya. Haleluya. Lusebenzeni nilifeze usindiso lwenu. Nantso ke abazalwane aphilele khona ubani makayisebenze. Sinothi xa uthi ufuna ukubonakala imizimba bandazi izolo bendinje kodwa xa bendibonayo ngoba bangqine bathi inene nyhani ingenile nto kaKrestu wababona apho ndithathwe khona nguKrestu. Ah, Nkosi yam. Moya Ingcwele lithi izwi lenkosi uMoses. Wabona itholo lisitsha mgebe. Watyeka ngaphakathi. Wasondela xa kefikayo ecakotyholo kwaphuma ilizwi lathi Moses lo mhlaba unyathela kuwungcwele khulula imbadada. Malibonge igama lenkosi. Eyona nto ibisondeze uMoses etholweni kukubona ummangaliso wotholo lisitsha but lingapheli. Liyatsha itholo lona but alipheli. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Yebazalwane mabamve. Bangandiva omakhelwane bamfana watsho umakhelwane omfana besithi esiyawethi ndiyabangcolela. Manje le ndoda isindisiwe iyangcola apha ikhabila ndikhona izipika zam zonke bayibheki nezinto endiyenzayo. Ngacawa bayandiripota. Xa ndeva ngalo ngumXhosa endikrweca esithi heyi ndoda uyadumisa pha wakho usindisiwe. Xa uzondihlebela uba heyi sikhona isimemezelo sesigeni lapha ndiyangcola. Hayi nyankabe kudala yangena imeseji thula ukuthi unkosikazi uba heyi hayi utata wakho ikhulu into awayenzayo apha ebhek apha. Ndandikhona into abayibheki ngelo xesha. Andabona uba heyi hayi ke mandibuyele ngaphakathi endlini yam nocaba ndiyabangxolela belungu. Malibonge igama lenkosi. Apho ndiyakhona abazalwane mabamve uKristu abantu omthethayo. Mabamve umthetha uKristu but bawubone nomahluko kuwo. Bangaliboni itholo lisitsha but balibone uba yemani lalibheki indawo etholo. Laa nto ebeyizolo useyiyo nanamhlanje. Liyavutha lona itholo ndiyavuma but alitshi. Cela siphakame sime ngezinyawo. Wenhliziyo mawuhlakaniphe Sikuhaqile sikuhaqile setha sakho setha sakho sifukela wena sifukela wena sifukela wena sifukela wena Ithi lo mhlabelelo wenhliziyo yam hlakanipha. Izitha zakho zikuhaqile zikujikelezile. Azikho kude nawe zilapha zikujikelezile. Kodwa wena nhliziyo yam hlakanipha. Alibonge igama lenkosi. Lithi nxa uqhubeka uthi linda uthandaze. Ngoba yona inkosi inamandla. Inamandla inkosi. Inamandla.